Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika (BMKG) mengingatkan agar masyarakat terus memantau perkembangan cuaca supaya menjauh, berhindar dan membawa payung atau jas hujan dalam perjalanan di luar rumah. Bagi masyarakat yang ingin merencanakan perjalanan dan aktivitas di luar rumah, sebaiknya mewaspadai potensi hujan lebat yang dapat disertai angin kencang yang kemungkinan akan terjadi hari ini.